C'est quoi un chef de bord? Le chef de bord, c'est tout simplement toi, le capitaine du bateau, celui qui prend les commandes, mais aussi les responsabilités. C'est la personne qui détient le permis de navigation adapté. S'il y a plusieurs titulaires à bord, c'est en général le propriétaire du bateau qui prend ce rôle. Et dans le cas d'une location, c'est celui qui a signé le contrat, ou, à défaut, le plus expérimenté du groupe. En tant que chef de bord, tu dois 1. Vérifier que tout est en ordre pour naviguer. 2. Consulter la météo du jour ainsi que les horaires de marée. 3. Prévenir quelqu'un à terre de ton programme de navigation.